Mmene tikufika lero Lachisanu, kuchokera pa tsiku limene Mulungu wandipulumutsa, matama ano kuti ngakhale ntayenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, Mulungu ali ndi ine. Ndinachiyenda chigwa cha mthunzi wa imfa. Ngati ndafika leronso Lachisanu, kuchokera ku Lachisanu la mthunzi wa imfa, ndikuti Mulungu alipo. Ndipereke ripoti, abale, kuti moyo uli bwino. Tsopano ndikulankhula bwinobwino mmene mukundimveramo. Maso patali patali timalemba ndikuonako. Dzanja limene limadandaula lija lakonzeka. Njira izi kapena zina zimene Mulungu wachita pa chinthuchi nzazikulu kwambiri. Mulungu watilanditsa konseko, watilanditsanso ku mphamvu ya poison, kukwaniritsa zimene ananena m'malemba: "Mudzadya kofa nako, koma simudzafa." Ine nadya, andidyetsa, anachita chobaya, kumbaya chisawawa. Kana adotolo sizidziwika, kaya sadokotala sizikudziwika. Anamponyapo chijakisoni, phwi, chigunde nsempha, kaya chigunde fupa, basi ataya nthawi yomweyo. Dzipita, dzipita, chisiru cha munthu, tukwana kwambiri, ninyoza. Njira za Mulungu zakupulumutsira munthu kamba ka mapemphero amene inu munapemphera kwandilanditsa. Lero ndimati ndikuthokozeni dziko lonse lapansi kumene kunali munthu amene anagwada ndi kupemphera. Mapemphero aja adawasokoneza anyamata zigawenga. Mapemphero aja anabalalitsa dziko, anabalalitsa anthu. Kunachita chifunga kumidima ndi mapemphero, kunachita ng'anima, ng'anima wamphezi ndi mapemphero. Kunali kumataya pansi zimakolobala nkuganiza zoti kapena angogwira apheni manja. Kudachitika chisinsera, amasiya mfuti pansi, kusiya kulobala pansi, nkunigoneka kuti akuti apheni phazi. Chisulo chilipo, "Tikupha iwe," uponda pakhosi, "Tikupha iwe." Chisulo chilipompo, futi ilipompo. Kuchitika chisinsera chotsika mgaleta la zisulo nkuyamba kuyenda wapansi. Mwazipusisa ziwanda anyamata ino mmapemphero. Kubalalika naziona ziwanda zokupha ziubalalika ndi mapemphero. Ndilibe china koma kukuthokozani inu ngati wanthu amene munatenga nthawi ya mapemphero kuti zikomo, zikomo, Mulungu akudalitseni koposa. Lero ine ndilipo, lero ndilipo, lero ndilipo ndi moyo chifukwa cha mapemphero anu. Panalibe ukatswiri uliwonse, abale, umene ine nkadachita kuti mpulumuke. Anagwira ngati akugwira chiwala. Dzanyamata dzija dzochita dzotupa, dzotupa mmapewa zija, zimakhala ngati mapewa, ngati njerwa zidina dzotukuka kumbuyo. Dzanyamata zija zimanenepa kutsogolo, nkuchepa, nkuchepa pansi. Mwadzidziwa zimakula chikamabwera ngati Reserve Bank. Dzanyamata dzali zomakhala ngati Reserve Bank zimene zija zinanyamula ngati pepala ponya pamchesi paja, osati masewera ulendo, nkhani zosausa. Koma dzimapaudala dzachoncho zinakumana ndi mapemphero, zinakumana mmapemphero ndi zinabalalika. Kunali usiyana maudindo, chita ndiwe, chita ndiwe. Dzuwa lija nkumapita mpaka pamene pamapezeka decision yomaliza, imbayani adzipita. Pemphero silamasewera, abale. Pempherani kwambiri pa mavuto anu, Mulungu ndiye kuti akuyankha. Pa zosowa zanu Mulungu adzakuyankhani ngati mmene anandiyankhira ine tsiku lachisanu langopitali ndi masiku 7. Ndikuyamikeni, abale ndi alongo. Zizindikiro zina za mthupi, zakuda kwa dzanja, kulephera kuwerenga malemba bwinobwino, zonsezi Mulungu akuchita nazo. Anthu anzeru a dziko limeneli, amahebo, tinapeza mlilongwemo titachoka kumene timakhala kubwera kuti tidzaone chithandizo. Atithandiza, thandiza kutipatsa zimipunga abwizi ucheni dzichani dzodzoladzola, dzoladzola zazitsamba, dzimipapaya ndi zanzawo. Zilizonse zimene anthu akanakwanitsa kuchita anachita mwanzeru. Kunali kunyenyera ayezi anyezi mkamwa, ena adzimdzidya kaloti, zambiri zimene anthu munatipasa uthenga wabwino, mpaka pamene timalandira uthenga womaliza walipotera kuti ayi, muntenga pepala la plasitiki, mphatikize makala, mphatikize ndi dzira, mukulunge dzanja lonselo, mukamamasula pakatha 4 hours muona limenelo litabwerera mchimake. Mulungu ndi wabwino. Ndikuyamikeni abale nonse kumene muli, amene munachita chotheka kuti ndipeze nthawi yopulumuka kuimfa komanso yochira mwansanga, chifukwa cha mapemphero ndi njira zina zimene mmatiuza kuti titsatire. Zikomo kunkhatabe uko, maigondwe ndi anzanu, zikomo. Mbuya akudalitseni chifukwa cha uphungu uko. Achina Malere ndi anzanu, Mulungu akusamalireni. Anthu nonse amene ndingalephere kukutchulani mayina panokha panokha, munagwira ntchito yayikulu yothandizira nzeru zachipatala chathu cha kiliniki ya zitsamba. Zitsamba tunena zija Angereza amati ma herbal, nena zija zoti ayiayi, mzule chinangwa, kunali kudya chinangwa, kunali kubwira zijani dzidzi masamba zachinangwa, utikita udzola dzola therere. Taona zinthutu, taona zinthu, taona zinthu abale. Udya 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 chimtima chaucheni cha nthochi, ati chimene chimzidya ngati nsima. Tadya zinthu, Mulungu anangolowa monsemo nyadiratu. Mulungu andipulumutsa ine. Ndingokuthokozani abale ku mipingo ndi kumadera nonse amene mulipo mpaka lero. Kufotokozera bwino chimene chinachitika tidzafotokozera bwino, chifukwa tinadziwisa ena achitetezo, ndi zikatero amakana kuti muzinenanso zinthu zokhuzana ndi nkhani yomweyo. Tsiku lina tidzafotokozera, tsiku lina tidzakufotokozera mmene zinakhalira. Koma mapemphero eye anagwira ntchito. Ma stage atatu opsa kwambiri, kufuna kuponyedwa m'madzi chakushire uko, kaya nkomweko kaya nkuti kumene kuli bridge ya njanje, pasi nkudusa madzi kumeneko, akuti tiponya apa, timanga. Ayi, msatero, tayimika galimoto kuja, mzimayi wina amationa, ndi ndikumuona uyo pamundapo akunamizira kuthyola nandolo, koma ayi, amene uja anationa tiutsika, e atinenera, e ameneyu, e bwanji akutilondola, bwanji tibwerere naye munthu uyu, masuleni aziona ngati timangocheza basi. Nkhani zosausa abale. Mulungu anachita masamu a njira iliyonse, kufika mchinyumba china kumpanda, kumangirira pa mtengo pakona papanda, tiwomba atuyo, ayi ayi, siyani aye, futi ingalire masana, tidikire kude, zambiri zochitika. Koma ine ndinangodziwa kuti Yohane chapter number 10 ndime za mmwambamo chama 20 chakuti ngati si 7 akunena kuti amene ali mdzanja langa palibe mmodzi amene adzakwatula. Olemba buku la Masalimo akunena kuti angakhale mudzayenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, Yehova ali ndine. Davide akuti ingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, koma Yehova ali ndine. Ana a Mulungu, ngakhale muyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, Yehova ali ndinu. Ndili ni umboni apatu. Diabulosi ndiye wandipalamula daladala, ndipalamula, ndipalamula Satana, ndipalamula nikandapa dadzi nkhale ndilibe dadziro, wachita undipala daladala daladala. Ukadakhala iwe Satana ukanandisiya, koma taona Mulungu mmene wandipulumutsira. Satanic kuja tikati tiphana, tinkangophana popanda kutilanditsa, koma taona mmene ndayamba kutumikira Mulungu. Mulungu wanga ndi wolanditsa, Mulungu wanga ndi wopulumutsa, kundipulumutsa. Ndafoyiratu mmapemphero, ndafoyiratu mmapemphero. Anyamata zigaweka dzimamaudala dzomakhala umwambako ngati Reserve Bank zinafoyira kukhala ngati tivana, wina anena fundo ina, wina aleka yake, funa kugwirana makosi okhaokha. Taganizani, wanthu umasiya mipeni, usiya makolobala, siya mfuti pansi nkuti tipha ndi dzanja. Si usinsera umene kunali usinsera atu, kunachitika usinsera, wopatsika galeta la chisulo kuyamba uyenda wapasi. Taganizani, kusiya zitsulo zophera munthu, kuyamba kugwiritsa ntchito mipango, kuyamba kugwiritsa ntchito mapazi. Mapemphero na Mulungu atavumba. Ine ndikuyamika Mulungu kumwamba, ine ndikuyamika Mulungu kumwamba kuti zikomo. Lero Lachisanu nipereke ripoti kwa abale kuti hayi, m'bale wanu mtumiki nuyenda bwino bwinobwino. Ine nkhale mawalira pa Sabata, ntandiyitana uchechi kwanuko kapena ntafika uchechi kwanuko, nipaseni ulaliki, nithyola koopsa. Mbuye ali mine, wachita zazikulu. Ndikuyamikeni abale ku dziko lonse lapansi, anzathu akumpingo ndi abale nonse amene munachita chotheka chilichonse kuunika. Ena mnaunika mpaka kudziwa kuti munthu uyi anakafika kuchichiri, munthu uyi anakafika kukulokota. Zonse zija nzoona, munakafufuza ku Airtel, anayenda nanidi yoncho, koma zopanda ntchito. Antenna imene imaniyang'anira ine kumeneko yoposa Airtel anali mapemphero anu aja agwira ntchito. Ine ndikuthokozeni kuti zikomo. Mmawa uno Mulungu akudalitseni koposa pamene tikuyembekezera kuti madzulo ano tilowa m'maola a Sabata. Tiye tikamuyamike Mulungu ku Sabata limeneli ndi kumthokoza Mulungu pa zimene watichitirazi, kuti wandiwombola ine mtumiki wanu. Ndilipo, inunso abale yanga mulipo. Zimene Mulungu wachita ndi ine, achitenso ndi inu. Adzakulanditseni nanunso pa tsiku la tsoka, adzakupulumutseni pa tsiku la tsoka. Pemphero langa ndi lakuti anthu nonse amene munagwada pansi nkukhumudwa mutamva chinthuchi, nkukhumudwira Mulungu, kupempha kwa Mulungu, mutakhumudwa nkumapempha Mulungu, "Tithandizeni, tithandizeni," abale, mapemphero aja amamveka pomwepo. Ine ndili ndi umboni, ndikuti mapaudala kunali kufoira zungulira mutu, mapaudala zinazunguzika mutu, dzimapaudala zinali zamasewera. Kunali chipaudala china nchasataniki chimenecho, chipaudala china chichi chachikazi chinali kumeneko, sidzamasewera, chinali njombo. Ah, ngati inali yamasewera ya jeno kanene pansi kaya, chinali njombo osati yamasewera chimenechocho. Nchimene chinabwera kudzaponda chitasiya futi pansi. Sinsera namuona dzulo tsika ku galeta lachitsulo nkuti aniphera ni mpango. Nkhani yosausa, zipangizo za Mulungu kumwamba, nkhondo ya Mulungu kumwamba inakula pamalopa mpaka anyamatawo anasiya zitsulo pansi kuchitira ulemu Mulungu. Kumene Mulungu anagwira ntchito yake osati masewera. Kuphedwa kunakwana, malo ondiphera anandifikitsa mpaka malo atatu, koma monsemo nkumatsutsana. Option yomaliza imene anayipeza ndikuyitana mtsikana amene sindingamutchule dzina pano, koma amamutchula kunena kuti amene ndi amene atabaye. Iwona ngati Mulungu wathu tungwa bwino, atibaya lero, atibaya liti, imene achitire nzopanda kanthu, chifukwa malemba ananena kale kuti munthu adzadya za poison koma sazafa. Tsono tumene tikuti anadya za poison sazafa, usayerekeze kudya dala atamiki, upita, upita. Uku nkukonderedwa kwa Mulungu kwapaderadera, chikondi cha Mulungu chapaderadera, kuti uthengawu tipitirize ulalikira. Nkutheka kuti ntchito imene Mulungu watituma sinathe, ikadzakwana tidzachoka dziko lapansi. Sukhalapo chifukwa cha chilungamo chako. Anthu amene amalephera kuphedwa samalephera kuphedwa choti ndi olungama. Ine si chilungamo changa chandipulumutsa, ayi, koma chifuniro cha Mulungu. Nkutheka mwina chifukwa cha ntchitonso zimene watituma ndi katundu amene tanyamula, waganiza yekha mopanda wina wompangira. Komanso ndikutheka kuti ndi chisoni chabe cha misozi ya azimayi ndi azibambo, anyamata ndi asungwana amene mutaumva uthenga munapita kopemphera. Ine ndikulemekezeni Mulungu, ndikukuyamikani pamaso pa Mulungu kuti Ambuye akudalitseni, akupaseni moyo wautali ndi wathanzi. Ine m'bale wanu pakadali panopa tsopano ndikupeza bwino, ndili bwino, nupeza bwino, ndili bwino. Samale satana, ndili bwino, nupeza bwino. Mati mpachike magalasi kuti malemba adzikula bwino. Ndidziona za ku Baibulo mmagalasi, natayira uko magalasi, ine ndipenya, niwerenga Baibulo. Mulungu akangolemekezeka ndi kukwezeka. Mawa uno ndimati ndikuthokozeni abale chifukwa cha mapemphero anu, chifukwa cha nthawi yanu imene munataya ndipempherera ine. Ah, ndani ine kuti ino mukhoza kusiya ntchito yanu kulowa kuchipinda? Nimamva za anesi ena, dokotala wina kugwira ntchito ku Central, kuti mpaka na anachoka nkulowa mchipinda, kusiya ofesi yake nkulowa mchipinda, kusiya kugwira ntchito kulowa mchipinda kuntchito komweko nkumapemphera, kundipempherera ine. Ah, ndani ine? Mulungu yekha akupaseni mwayi wautali, anthu nonse amene munagwada pansi kundipempherera. Tifuneni zabwino. Kunena za moyo wanga, abale, musataye mtima, tsopano ndili bwino. Dzina la Yesu lilandire ulemu ndi ulemu ndi matamando lero ndi kunthawi zonse. Amen.